Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ta'ala. Kita lanjutkan kembali pelajaran kita. Masih di pelajaran yang ke-11, bagian yang ketiga atau bagian C. Apa yang sudah kita bahas di pelajaran ke-11 ini kemarin? Pembahasan kita masih seputar al-mubtada'u wal khabar. Pembahasan tentang mubtada' dan khabar. Sebelum kita lanjutkan ke kitab, kita merojah sedikit materi apa saja yang sudah kita ambil yang berkaitan dengan mubtada dan khabar. Kita mulai. Jadi al-jumlah dalam bahasa Arab itu dibagi menjadi dua. Al-jumlah al-ismiyah dan al-jumlah al-fi'liyah. Al-jumlah al-ismiyah pengertiannya adalah jumlah atau kalimat yang diawali oleh isim. Kemudian jumlah fi'liyah diawali oleh fi'il. Jumlah ismiyah contohnya at-talibu mujtahidun. Kata pertama di sini adalah at-talibu yang mana dia adalah isim. Maka kalimat at-talibu mujtahidun dinamakan jumlah ismiyah. Jadi at-talibu ya, inilah yang disebut dengan al-mubtada. Kemudian mujtahidun ini disebut dengan khabar. At-talibu mubtada, mujtahidun khabar. Kemudian jumlah fi'liyah contohnya ja'at talibu ya. Kenapa ja'at talibu ini jumlah fi'liyah? Karena kata pertamanya adalah ja'a. Yang mana ja'a itu adalah fi'il. Jadi ja'a itu fi'il, kemudian at-talibu fa'il. Kemudian yang berkaitan dengan mubtada dan khabar, ada beberapa poin yang harus kita pahami. Yang pertama, apa itu mubtada atau ta'riful mubtada. Kemudian ta'riful khabar. Ini poin pertama harus kita ketahui nanti. Ta'riful mubtada. Apa pengertian mubtada? Apa pengertian khabar? Kemudian poin yang kedua, anwa'ul mubtada, anwa'ul khabar. Macam-macam mubtada dan macam-macam khabar. Dan yang ketiga, ahkamul mubtada dan ahkamul khabar. Hukum-hukum yang berkaitan dengan mubtada dan hukum-hukum yang berkaitan dengan khabar. Ini akan kita bahas satu persatu insyaallah ta'ala sambil kita merojaah apa yang sudah kita bahas di pertemuan kemarin. Ta'riful mubtada, pengertian dari mubtada itu adalah ismun tubda'u bihil jumlah. Kata benda yang dengannya kita mengawali suatu kalimat. Jadi ada pengertian-pengertian yang lain juga ya. Misalkan ma yutahaddatsu anhu dan seterusnya, al-mukhbir anhu dan al-mukhbar anhu dan seterusnya. Banyak pengertian-pengertian yang lain, ini adalah salah satunya. Isim yang mengawali suatu kalimat. Contohnya, al-ma'u mufidun lil insani wal hayawan. Kata benda pertama yang dalam kalimat ini adalah al-ma', maka inilah yang disebut dengan mubtada. Kemudian khabar, pengertian khabar adalah ma yukmilu maknal mubtada. Suatu kata yang menyempurnakan makna mubtada. Ya, yang menyempurnakan makna mubtada. Contohnya kata mufidun tadi, al-ma'u mufidun. Kalau kita sampai di sini doang, al-ma' doang, nggak sempurna kalimatnya. Maka butuh kepada khabar untuk menyempurnakannya. Maka kita katakan mufidun. Al-ma'u mufidun, mubtada khabar. Nah, kalau sisanya bagaimana? Lil insani wal hayawan. Ini namanya fudlah. Kalimat pelengkap saja. Inti dari kalimat ini, kata pokoknya itu ada di dua awal ini. Al-ma'u mufidun. Adapun sisanya itu tambahan saja, tidak mempengaruhi kalimat. Al-ma'u mufidun, air itu bermanfaat. Bagi siapa? Bagi manusia dan hewan. Ini dia pengertian mubtada dan pengertian khabar. Kemudian kita ambil anwa'ul mubtada, macam-macam mubtada. Mubtada itu dibagi menjadi dua. Yang pertama, ismun sharih. Yang kedua, masdar muawwal. Ismun sharih dan masdar muawwal. Isim sharih sudah kita jelaskan kemarin. Ya, isim-isim selain masdar muawwal itu namanya isim sharih. Ya, contohnya al-kitabu mufidun. Kemudian masdar muawwal, masdar muawwal adalah masdar yang dibentuk dari an ditambah fiil mudhari dalam kondisi ini. Antasumu khairun lakum. Antasumu.
Antasumu khairun lakum. Ini namanya masdar muawwal. Ya, jadi antasumu itu berasal dari kata siyamukum. Ini masdar sharih namanya. Siyamukum ini masdar sharih. Antasumu, kalian berpuasa. Siyamukum, puasa kalian. Sama artinya. Ya. Baik. Jadi mubtada itu kalau dia bukan isim sharih maka dia masdar muawwal. Ya, jadi nggak ada mubtada itu huruf misalkan atau fiil, nggak ada. Ya, kalau dia bukan isim sharih maka dia berbentuk masdar muawwal. Taib. Kemudian anwaul khabar, ini kita cepat saja ya, kan sudah pernah kita bahas di dars kemarin. Anwaul khabar, macam-macam khabar sekarang. Yang pertama al-mufrad. Khabar mufrad itu laisa jumlah wala syibhu jumlah. Khabar mufrad yang bukan jumlah, bukan juga syibhu jumlah. Contohnya at-talibu mujtahidun. Mana khabarnya di situ? Mujtahidun. Jadi mufrad itu maksudnya hanya satu kata, satu tulisan ini kan, mujtahidun ini dihitung satu. Dia bukan jumlah ismiyah, bukan jar majrur, bukan jumlah fi'liyah, bukan dzaraf. Itu namanya khabar mufrad. Maka kalau dia musanna, mujtahidani, ini juga namanya khabar mufrad, bukan khabar musanna ya. Karena mujtahidani hanya satu kata, khabar mufrad. Nah, at-tullabu mujtahiduna, ini juga khabar mufrad namanya, meskipun dari sisi makna dia adalah jamak mudzakkar salim. Jadi tetap dia disebut sebagai khabar mufrad. Bukan dari tinjauan maknanya, tapi dari tinjauan jumlah katanya. Baik. Kemudian yang kedua, khabar jumlah. Jumlah itu kan tadi ada dua, jumlah ismiyah sama jumlah fi'liyah. Berarti jumlah ismiyah bisa menjadi khabar, jumlah fi'liyah juga bisa. Jumlah ismiyah contohnya, at-talibu kitabuhu katsirun. Berarti kan kata kitabuhu katsirun, kitabuhu ini terdiri dari kata benda pertamanya kan kitabu, kemudian katsirun khabar. Ya, mubtada dan khabar ini. Nah, kitabuhu katsirun, mubtada dan khabar. Dan kedua-duanya sebagai khabar dari kata at-talibu. Jadi at-talibu mubtada yang pertama, ya, kemudian kitabuhu katsirun ini khabar buat mubtada yang pertama. Ya. Tapi kalau mau diperinci pecah lagi kitabuhu katsirun, hapus kata at-talibunya, kita fokus di sini, kitabuhu katsirun, maka i'rabnya akan seperti ini. At-talibu mubtadaun, at-talibu mubtada pertama, kitabuhu mubtada yang kedua, katsirun khabar mubtada pertama, kitabuhu katsirun khabar mubtada yang kedua. Jelas insyaallah ya, coba dibaca pelan-pelan. At-talibu kitabuhu katsirun. At-talibu itu mubtada pertama, kitabuhu katsirun khabar mubtada kedua. Kemudian kitabuhu katsirun, kitabuhu mubtada kedua, katsirun khabar mubtada pertama. Mana mubtada pertama? Mubtada pertama at-talibu, ya. Ya, baik. Kemudian al-jumlah al-fi'liyah. Al-jumlah al-fi'liyah contohnya at-talibu yaqra'ul kitaba. At-talibu yaqra'ul kitaba. Di sini khabarnya yaqra'ul kitaba. Yaqra'u bentuknya adalah fi'il. Maka dia disebut jumlah fi'liyah. Jadi yaqra'ul kitaba ini sebagai khabar di situ. Kemudian jenis khabar yang ketiga yaitu syibhu jumlah. Kalau kita mendengar kata syibhu jumlah itu ada dua macam. Ya. Apa saja? Yang pertama dzaraf, contohnya at-talibu amamal fasli. Amama itu dzaraf. Dzaraf itu keterangan waktu atau keterangan tempat. Di sini keterangan tempat. Maka amama itu sebagai khabar, dan al-fasli mudhafun ilaihnya. Baik. Kemudian syibhu jumlah yang kedua jar majrur. Ya, at-talibu fil fasli. Fil fasli itu jar majrur fi mahalli raf'in khabar dari kata at-talibu. Taib. Kemudian ahkamul mubtada, hukum-hukum yang berkaitan dengan mubtada. Jadi kita ambil hukum-hukum yang berkaitan dengan khabar. Apa saja hukum-hukum yang berkaitan dengan mubtada? Yang pertama, al-aslu fil mubtada'i al-ma'rifah. Kaidah yang harus kita pahami bahwasanya hukum asal al-ibtida atau mubtada adalah selalu ma'rifah. Contohnya
At-talibu mujtahidun. Mana mubtada'nya? At-talibu. Dan dia bentuknya ma'rifah karena ada alif lamnya. Ini dia. Di hukum asalnya mubtada itu pakai alif lam atau ma'rifah. Ma'rifah dengan segala jenisnya ya. Ada alam, kemudian ada dhamir, isim mausul dan seterusnya. Sebagaimana sudah kita pelajari. Kemudian hukum selanjutnya yajuzul ibtida'u bin nakirati bi syurut. Kalau tadi kita katakan mubtada itu hukum asalnya ma'rifah, tapi bukan berarti nggak boleh dengan nakirah, boleh, tapi ada syarat-syaratnya. Ya nggak sembarangan, harus ada syarat-syarat ini. Contohnya misalkan mubtada dengan nakirah. Man anta, man anta. Man itu mubtada ya, dan dia berbentuk nakirah. Jadi kata tanya itu semuanya dihukumi nakirah. Ya, karena dia tidak termasuk bagian dari 7 ma'rifah yang sudah pernah kita pelajari. Apa saja syarat-syarat al-ibtida' bin nakirah? Syarat yang pertama, syaratul awal, an yakunal khabaru shibha jumlah wa yataqaddamu 'alal mubtada'i. Khabarnya harus berbentuk shibhu jumlah dan dia mendahului mubtada'nya. Khabarnya berbentuk shibhu jumlah. Jelas ya? Khabarnya berbentuk shibhu jumlah dan mendahului mubtada'. Contohnya apa? Indi qalamun. Ya. Mana khabarnya? Indi. Indi ini khabar, bentuknya shibhu jumlah. Ya. Shibhu jumlah itu ada 2, dzaraf dan jar majrur. Ini dzaraf. Dzaraf sama ya. Ya. Kemudian yataqaddam 'alal mubtada, dan dia harus mendahului mubtada'nya. Dia mendahului mubtada'nya. Mubtada ada di belakang qalamun. Paham ya? Maka di sini indi qalamun. Qalamun mubtada ditaruh di belakang dan dia nakiro. Kenapa? Kenapa boleh pakai nakiro di sini? Karena 2 hal. Yang pertama karena dia didahului oleh mubtada. Ya. Didahului oleh khabar. Yang mana khabarnya di sini khabar syibhu jumlah. Kemudian asyartus tsani, syarat yang kedua, an yakunal mubtada'u isma istifhamin. Mubtada'nya berbentuk isim istifham. Mubtada'nya berbentuk isim istifham, kata tanya. Itu syarat yang kedua. Taib. Contohnya man maridun. Siapa yang sakit itu? Man maridun. Di sini mubtada'nya an yakunal mubtada ism istifham. Di sini maridun ya, maridun di situ ya, apa namanya? Man di sini ya, man sebagai mubtada'nya. Dan dia berbentuk isim istifham. Jadi kalau ada isim istifham sebagai mubtada, maka dia dihukumi nakiro. Dihukumi dia dihukumi boleh dengan nakiro. Tapi apa bedanya dengan man anta? Kalau anta itu kan ma'rifah dia setelahnya. Kalau maridun itu dia nakiro. Jadi kalau man anta ya, boleh kita katakan man ini adalah mubtada atau sebagai khabar muqaddam, khabar yang dikedepankan, boleh. Nah, tapi kalau man maridun dia hanya boleh sebagai mubtada saja. Kenapa? Karena setelahnya itu nakiro. Baik, jelas ya. Baik. Kemudian ahkamul khabar, kita lihat mutabaqatuhu lil mubtada. Jadi khabar itu memiliki kesesuaian dengan mubtada. Contohnya al-mudarrisu waqifun. Mubtadanya al-mudarrisu, khabarnya waqifun. Apa kesesuaian di antara mudarrisu dan waqifun? Al-ifrad, sama-sama mufrad, sama-sama satu. Ya. Kemudian al-mudarrisani waqifani. Apa kesesuaian antara al-mudarrisani dengan waqifani? At-tathniyah. Ya, sama-sama musanna. Dan al-mudarrisuna waqifuna. Apa kesesuaian antara al-mudarrisuna dan waqifuna? Al-jama', sama-sama jama' mudzakkar salim. Kemudian at-talibu mujtahidun. Apa kesesuaiannya? Kesesuaiannya sama-sama mudzakkar. At-talibu mudzakkar, mujtahidun mudzakkar, sama-sama ifrad juga. Ya, jadi sama-sama ifrad, sama-sama mudzakkar. Kemudian at-talibatu mujtahidatun. At-talibatu mujtahidatun, mubtadanya at-talibatu, khabarnya mujtahidatun. Apa kesesuaian antara at-talibatu dengan mujtahidatun? Sama-sama muannas. At-talibah muannas, mujtahidatun juga muannas.
Taib. Kemudian hukum terakhir berkaitan dengan khabar adalah taqdimul khabari 'alal mubtada. Mengedepankan mubtada dari khabar, mengedepankan khabar dari mubtada. Karena kan hukum asalnya khabar itu di belakang ya. Tapi boleh dalam beberapa kondisi kita menaruh khabar itu di depan. Ya, kapan itu? Taib. Al-aslu taqdimul mubtada'i 'alal khabar. Hukum asalnya mubtada itu mendahului khabar. Contohnya anta mudarrisun. Nah, ini taqdimul mubtada 'alal khabar. Anta mubtada, mudarrisun khabar. Ini bentuk normalnya. Ya. Akan tetapi yajuzu taqdimul khabari 'alal mubtada'i. Tapi boleh kita mengedepankan mubtada dari khabarnya. Ya. Contohnya hal mudarrisun anta, hal mudarrisun anta ini sama dengan kita mengatakan hal anta mudarrisun. Kapan boleh seperti ini? Dalam konteks kata tanya. Kalau dalam konteks kalimat bertanya baru boleh kita mengedepankan khabar. Paham ya? Jadi hal mudarrisun anta, ya, ini mudarrisun khabar kan. Tapi kenapa kok ada di depan dia? Ya karena ini konteksnya tanya. Asal katanya hal anta mudarrisun. Apa bedanya hal mudarrisun anta dengan hal anta mudarrisun? Ya segimana tidak ada bedanya, ya. Keduanya sama-sama benar artinya. Baik. Kemudian yang ketiga yajibu taqdimu al-mubtada'i idza kana ismu istifhamin. Boleh mengedepankan mubtada, ya, wajib apa? Wajib mengedepankan mubtada kalau dibentuk isim istifham. Contohnya man maridun. Nggak boleh maridun man. Kenapa? Karena man itu kata tanya. Kata tanya itu letaknya harus di awal kalimat. Taib. Itu dia murojaah sedikit tentang kaidah-kaidah mubtada dan khabar. Tapi kita beralih ke kitab. Kita jawab tadribat. Tadribat ada berapa latihan di sini? Ij'al kullasmin mimma ya'ti mubtada'an. Jadikan isim-isim berikut sebagai mubtada. Ada 10 kata ini kita disuruh buat jadi mubtada. Kemudian nomor 2, jadikan kata benda ini sebagai khabar. Taib, kita akan coba jawab. Kata pertama tadi di latihan tadi Ahmad. Ahmad ini kita jadikan sebagai mubtada. Jadinya tinggal tambahkan saja khabar berarti Ahmadu talibun. Ahmadu wa akhuhu. Kedua-duanya kita jadikan sebagai mubtada. Jadinya Ahmadu wa akhuhu talibani. Talibani. Ya, tambahkan khabar talibani. Ahmad dan saudaranya. Al-muslimuna. Al-muslimuna fil masjid. Al-muslimuna fil masjid, khabarnya fil masjid. As-sayyaratu jamilatun. Sayyaratu mubtada, jamilatun khabar. Manarota al-masjidi murtafi'atani. Manarota artinya manarotaini, manarotun artinya menara. Dua menara masjid murtafi'atani, tinggi, menjulang tinggi. Kemudian at-talibatu yadrusna fil jami'ati. At-talibatu yadrusna fil jami'ati. Nah, mana mubtada'nya? At-talibatu. Khabarnya yadrusna. Ya, jumlah fi'liyah. Taib, khabar jumlah fi'liyah itu ya. Kemudian al-qalamu maksurun. Al-qalamu mubtada, maksurun khabar. Al-kutubu mufidatun. Al-kutubu mubtada, mufidatun khabar. Ma istifham di sini. Ma bika, ma mubtada, bika jar majrur, syibu jumlah sebagai khabar. Kemudian man huwa, ini juga sama, man mubtada, huwa khabarnya. Ya, man ini bisa menjadi mubtada, bisa menjadi khabar muqaddam, boleh dua-duanya. Karena setelahnya ma'rifah yaitu huwa. Taib. Kemudian latihan yang kedua, kita diminta untuk membuat khabar, ya, maftuhatani. Berarti kita tambahkan mubtada di awalnya. Maftuhatani, ditambahkan al-madrasatani maftuhatani. Mughlaqatani, an-nafidatani mughlaqatani. Jamilatun, al-wardatu jamilatun.
Kemudian najihuna, at-tullabu najihuna. Mutahajjibatun, mutahajjibat itu artinya berhijab ya. Mutahajjibatun jamannya mutahajjibatun artinya berhijab, menutup aurat. Al-muslimatu mutahajjibatun. Dan kaifa haluka, kaifa haluka ya, kaifa haluka di situ kaifa di sini khabar muqaddam, khabar muqaddam karena haluka ma'rifah. Jadi dia boleh mubtada, boleh khabar muqaddam. Dan ainal ma'hadu, aina di sini khabar muqaddam. Ma hadza, man anta, matal ikhtibar, ini semua khabar muqaddam. Kenapa? Karena setelahnya itu ma'rifah. Haluka mudhaf ilaih, ma'rifah. Al-ma'had, ma'rifah dengan alif lam. Hadza, ma'rifah karena isim isyarah. Anta, ma'rifah karena dhamir. Kemudian mata, ma'rifah karena alif lam. Baik. Kemudian ana indal mudiri, inda sebagai khabar. Fauqa, al-kitabu fauqal maktabi. Baik. Itu dia jawaban latihan yang kedua. Kemudian latihan yang ketiga, lihat di kitabnya. Ij'al lafzal mudarris mubtada'an fi khamsi jumalin ala an yakunal khabaru mufradan fil ula wa dharfan fil thaniyah wa jaran majruran fil thalitha wa jumlatan fi'liyatan fil rabi'ah wa jumlatan ismiyatan fil khamisah. Jadi kita dikasih kata al-mudarris. Jadikan kata al-mudarris ini sebagai mubtada. Ya, al-mudarris berarti awal kalimatnya harus mudarris gitu. Kemudian khabarnya itu kita buat menjadi 5. Ya, jadi ada 5 kalimat kita buat dan semuanya mubtadanya mudarris. Nah, jadi khabarnya nanti khabar yang pertama bentuknya mufrad, khabar yang kedua bentuknya dzaraf, khabar yang ketiga jar majrur dan seterusnya. Baik. Kita jawab. Taib, khabar mufrad. Contohnya di situ lihat jawabannya. Al-mudarrisu waqifun. Yang tadi kan kita diminta buat khabar mufrad dengan mubtada mudarris. Nah, kalau khabar jumlah ismiyah dan fi'liyah, tadi kan diminta khabar ismiyah sama khabar fi'liyah. Al-mudarrisu sayyaratuhu jamilatun. Sayyaratuhu jamilatun jumlah ismiyah. Kemudian jumlah fi'liyah waqafa amamal fasli. Waqafa amamal fasli ini jumlah fi'liyah karena waqafa fi'il. Kemudian khabar syibhu jumlah itu amamal fasli. Jar majrurnya fil fasli. Ini di jawabannya ya. Boleh buat jawaban yang berbeda dengan ini. Taib. Jadi mubtadanya sama semua ya, al-mudarrisu semua. Kita hanya diminta datangkan 5 khabar yang berbeda. Khabar pertama mufrad, khabar kedua jumlah ismiyah, khabar ketiga jumlah fi'liyah, khabar keempat jumlah zaraf, kemudian khabar terakhir jar majrur. Taib. Itu dia jawaban latihan yang ketiga. Kemudian latihan yang keempat. Dan yang keempat, perhatikan hati salasi jumalin khabaru kulli wahidatin minha dzaraf. Buatkan 3 kalimat dan masing-masing khabar dari 3 kalimat tersebut adalah dzaraf. Ana ulang, buat 3 kalimat. Berarti mubtada dan khabar ya. Mubtada dan khabar. Dan khabarnya itu harus dzaraf. Berarti dzaraf harus beda-beda berarti. Gitu ya. Baik, kita lihat di sini. Ini 3 kalimat ya dengan khabar yang berbeda-beda, khabar dzaraf. Al-haqibatu tahtal maktabi, yang warna merah ini khabarnya. Al-imtihanu ba'da adh-dhuhri, al-qalamu dakhilal haqibati. Nah, ini dia mubtada khabar yang berbentuk dzaraf. Dzaraf yang pertama dzaraf makan, ba'da itu dzaraf zaman, kemudian dakhilah dzaraf makan juga. Baik, jelas ya. Baik, kemudian soal yang ketiga apa? Soal yang kelima ya. Hati salati jumalin khabaru kulli wahidatin minha jar wa majrur. Sekarang buat 3 kalimat yang khabarnya jar majrur.
Kalau tadi khabarnya kan dzaraf, sekarang khabarnya jar majrur. Baik, nomor 1, al-hakibatu 'alal maktabi jar majrur. Al-imtihanu fil fasli jar majrur. Al-kitabatu bil qalami jar majrur juga. Baik, jelas insyaallah ya. Ini dia jumlah jumlah ismiyah yang khabarnya berbentuk jar majrur yang berbeda-beda. Ada ala, fi, dan alba. Baik, lanjut ke latihan selanjutnya, latihan yang ke-6. Ij'al kullasmin mimma ya'ti mubtada'an. Jadikan kata benda berikut ini ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kata benda, jadikan sebagai mubtada. Kemudian khabarnya jumlah ismiyah. Dan khabarnya harus jumlah ismiyah. Ya, khabarnya jumlah ismiyah. Dan dikasih bantuan kita di sini al-ismil ladzi bainal qausain li takwinil khabar. Kita dikasih di sini kata bantuan untuk bikin khabarnya. Ini dia kata bantuannya. Akhuhu launuha samanuha ismuhu fadluhu. Ini kita jadikan sebagai khabar jumlah ismiyah. Ahmad sayyaratuka al-kutub, ini sebagai mubtada'nya. Baik. Baik, ini dia. Ahmad sayyaratuka al-kutub al-ajnabiyah. Kemudian lafzul jalalah di situ. Baik, Ahmad mubtada. Kemudian khabarnya akhuhu. Kita dikasih bantuan khabarnya akhuhu. Maka kita tinggal tambahkan saja. Ahmad akhuhu tabibun. Ahmad kakak laki-lakinya adalah seorang dokter. Baik. Sayyaratuka mubtadanya, kemudian kasih bantuan khabar launuha, warnanya. Mobilmu warnanya. Ya. Sayyaratuka launuha ahmar. Mobilmu warnanya merah. Kenapa ahmar bukan hamra? Kan sayyarah muannats. Ya, jadi kembalinya ke laun. Ya, laun itu mudzakkar, bukan kembalinya ke sayyarah ya. Kembalinya ke launun. Launun itu mudzakkar. Taib. Kemudian selanjutnya al-kutubu al-ajnabiyah. Kitab-kitab atau buku-buku asing yang bukan buku bahasa Arab. Sama nuha harganya murtafi'atun. Tambahkan kata murtafi'atun. Jadi mubtada'nya khabarnya sama nuha murtafi'atun. Al-kutubul ajnabiyah itu mubtada'nya. Baik. Kemudian at-talibul jadidu ismuhu Ahmadu. At-talibul jadidu ismuhu Ahmadu. Ya, ismuhu Ahmadu. Ya, santri baru itu namanya Ahmad. Ismuhu Ahmadu jumlah ismiyah khabar. Kemudian Allahu fadluhu wasiun. Allah itu keutamaannya luas. Rezekinya, pemberiannya luas. Baik, ini dia jawaban latihan yang ke-6. Kemudian latihan yang ke-berapa? Yang ke-7 ya. Latihan yang ke-7, istakhrij minad darsi amsilatan lil jumlatil ismiyah hudhifa mubtada'uha. Keluarkan dari hiwar kemarin contoh jumlah ismiyah yang mubtada'nya dihapus. Kemarin kan kita katakan mubtada' itu boleh dihapus ya kan? Kapan? Idza ulima. Kalau sama-sama diketahui boleh dihapus. Nah, apa contohnya di hiwar kemarin? Nah, di sini kita kita ambil beberapa contoh dari hiwar kemarin, contoh yang mubtada'nya dihapus. Contohnya ada hiwar kemarin, ahlan wa sahlan kaifa haluka, dia jawabnya bi khairin. Bi khairin ini khabar berbentuk jar majrur. Mana mubtada'nya? Mubtada'nya hali, keadaan saya, karena ditanyakan haluka, keadaan. Jadi jawaban sempurnanya hali bi khairin. Tapi tidak dibaca karena sama-sama diketahui ya. Ya. Bagaimana kabarmu? Kabar saya baik. Bagaimana kabarmu? Baik. Dua-duanya benar kalimatnya. Hanya saja ada yang lebih lengkap. Jadi boleh dihapus karena sama-sama kita ketahui. Kemudian ada juga yang dihapus di sini, Mas muka, siapa namamu? Dia langsung menjawab Munir. Harusnya ismi Munir gitu kan. Mubtada'nya dihapus ismi. Almaniyun anta, apakah orang Jerman kamu? La, ana Britaniyun. Ya,
Tapi dia langsung jawab di sini baritoniun. Seharusnya ana baritoniun, ana mubtada. Dia dihapus karena sama-sama diketahui. Taib. Itu dia latihan yang ke-7. Kemudian latihan ke-8. Istakhrij ma fid darsi minal mubtada'ati wal akhbar wa ayyin naw'a kulli khabarin ala an-nahwi al-ati. Keluarkan dari hiwar kemarin mubtada dan khabar-khabarnya dan tentukan jenis setiap khabar. Ya, bikin kayak gini, mubtada jumlahnya apa dan mubtadanya apa, khabarnya apa beserta jenisnya, mufrad, jumlah atau syibhu jumlah. Jelas maksudnya ya? Jadi kita cari kalimat jumlah ismiyah di hiwar kemarin, kemudian mubtadanya mana, tentukan, kemudian khabarnya tentukan juga beserta jenis-jenisnya. Khabarnya khabar mufrad, khabar jumlah atau khabar syibhu jumlah. Taib. Kita jawab sini. Taib. Di sini ada berapa contoh? Tentunya ini tidak semua ya. Oke, ya, contohnya saja. Nomor 1, at-tullabu qaliluna, at-tullabu mubtada, kemudian qaliluna khabar. Mubtadanya adalah at-tullab. Nah, jenisnya apa? Isim sorry. Jadi walaupun tidak ditanya di tadribat tadi, di sini kita lengkapi ya. Jadi mubtadanya adalah at-tullab. At-tullab itu isim sorry, bukan masdar muawwal. Ya, kemudian khabarnya mufrad, jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, dzarf, jar majrur, mufrad. Mufradnya qaliluna. Ainal akharuna. Khabarnya aina, mubtadanya aina, kemudian khabarnya al-akharun. Bentuknya khabar mufrad. Umar ghaibun, mubtadanya mana? Umar. Mubtada isim sorry. Kemudian ghaibun itu khabar mufrad. Paham cara bacanya ya? Taib. Kemudian hamidun indal mudir. Mubtadanya mana? Hamidun. Jenisnya apa? Ismus sorry, al-ismus sorry. Kemudian khabarnya mana? Khabarnya inda. Ya, khabarnya inda. Apa jenisnya? Zaraf. Ya, khabarnya inda, jenisnya zaraf. Kemudian Al-Hasan dhahaba ila ghurfatil muraqib. Mana mubtadanya? Al-Hasan. Jenisnya apa? Ismus sorry. Kemudian mana khabarnya? Dhahaba. Dhahaba itu khabar apa? Khabar jumlah fi'liyah. Kemudian Az-Zubair akhuhu maridun. Mana mubtadanya? Az-Zubair. Jenisnya apa? Al-ismus sorry. Kemudian mana khabarnya? Khabarnya akhuhu maridun. Apa bentuknya akhuhu maridun? Jumlah ismiyah. Khabar jumlah ismiyah. Kemudian bihi maghasun. Mana mubtadanya? Maghasun. Ya, berada di belakang mubtadanya di sini. Kemudian mana khabarnya? Khabarnya bihi, ada di depan. Bihi bentuknya khabar jar majrur. Baik, kemudian antahdurad darsa khairun laka. Mana mubtadanya? Antahduro. Apa jenisnya? Masdar muawwal. Dan mana khabarnya? Khabarnya khairun laka. Apa jenisnya khairun laka? Jumlah ismiyah. Ya, antahduro darsa. Ya, khairun laka. Atau boleh kita katakan di sini khabarnya itu ad-dars, boleh. Ya, boleh. Jadi ad-darsu khairun laka boleh juga, atau khairu juga boleh, karena semua sama-sama isim. Kemudian nomor 9, hadza talibun jadidun. Mana mubtadanya? Hadza. Apa jenisnya? Isim sorry. Dan mana khabarnya? Talibun. Apa bentuknya? Khabar mufrad. Kemudian kalimat selanjutnya alhamdulillahi. Mana mubtadanya? Alhamdu. Apa jenisnya? Al-ismus sorry. Kemudian mana khabarnya? Lillahi. Ya, apa bentuknya? Jar majrur, li harfu jar, lafzul jalalah isim majrur. Baik, ini dia jawaban dari latihan yang terakhir, latihan yang ke-8. Tentu ini hanya sebagian contoh ya jumlah ismiyah di hiwar kemarin, masih ada beberapa lagi di situ. Ini cukup mewakili sebagai yang lain insyaallah sama dengan ini. Ya. Baik, wallahu taala alam. Baik, kemudian kembali ke kitab. Baik, ba'du ahwali al-mubtada'i wal khabari. Sebagian kondisi mubtada dan khabar. Sebagian
kondisi mubtada. Kondisi-kondisi mubtada dan khabar. Ini hanya penjabaran dari yang sudah lewat ya. Penjabaran dari pembahasan yang sudah lewat. Nah, insyaallah ini nanti akan kita ambil di dars selanjutnya ya. Insyaallah nanti kita ambil hanya 2 halaman saja dan ini hanya sifatnya murojaah saja, insyaallah akan singkat nanti di pertemuan selanjutnya. Baik, wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Kita cukupkan sampai di sini, kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.